Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 25 ар ӵоже элькунмы нырысьсэ вормонъёс басьтыны быгатӥз. Уг кулэсмо ни гырономос но кысконо скалъёслэн лыдзы. Гуртоос кенешонэ люкаськылӥзы. Кӧня ке арня ӵоже ини Ижкарысь Южной автостанциын автобус возьмасьёс ульчаын сылоно луо. Юртын мынӥсь-ветлӥсьёслы валантэм ужъёс мыно. Егитъёс ичи лыдъем калыкез утён ужын шӧдскымон юрттэт сётыны быгатозы. Егит бесерманъёсты огазеян вылысь Балезино каргуртын семинар ортчиз. 25 ар ӵоже элькунмы нырысьсэ таӵе вормонъёс басьтыны быгатӥз. Кулэсмемысь дугдӥзы гыроно музъемъёс но кысконо скалъёслэн лыдзы. Гуртоослэн кенешазы сыӵе лыдпусъёсты ивортӥз туннэ элькун тӧро Александр Соловьёв. Ма сярысь вераськон мынӥз, тодӥз Роман Вагинов. Тулыс вуиз, нош соин ӵош выль сюлмаськонъёс: дасяно тӥрлыкез, басьтоно сылал ватсэтъёс, выльдоно техникаез. Пыр-почгес та ужпумез сэртон-пертчон понна гуртоос Пичи Пурга черкогуртэ, Элькун Кенеше люкаськизы. Агропромудыс азинске, азьвыл сямен ик шаермы дасэз кужмоосыз пӧлы пыре. Кидысэн кылем арын сямен туж умой ситуация, малы ке шуоно, кылем ар куазь сётӥз кидыс лэсьтыны, и со, малпасько, азьланьын сётоз милемлы, конечно, басьтыны бадӟым азинслык. Туж бадӟым оскон сётэ туэ, малы ке шуоно, гырса быдтэм сямен гырономосмес сӥзьыл, со милям 116 процент луиз, быгатӥм даже гырыны со кылем бусыосын, кудъёсыз сухемась гырономосмес, милям 116 процент луиз. Но кӧс куазь сэрен ӧжытгес дасямын вал пудо сиён, лябгес луиз ӟечлыкез но, соин сэрен тӧроен пуктэм ужпумез быдэстыны ӧз луы. 750 сюрс тонна йӧл интые 738 кыскемын. Шумпотто йӧллы дунъёс. Вылӥ сортэн йӧлэз гуртоос 27-30 манетэн но вузало. Ар ӵоже 40-лэсь ятыр фермаос ӝутэмын-выльдэмын. Одӥгез Шаркан ёросысь «Исток» эштосын. Берло аръёсы гыроно музъемзэс татын куинь поллы будэтӥзы. Председательлэн кӧлны будыкуз но малпаськонэз, султыкуз но малпаськонэз. Но али бен туэ арлы малпанъёсмы ма милям. Именно векчи пудомес милям лэсьтэммы потэ на гидъёс, векчи пудолы цех вылын возёно ӧвӧл, мед соос ветлозы воля гидъёс пушкын. Вот со малпанмы. И, конечно, туж бадӟым малпан, именно калык сярысь малпан. Милям малпанмы туэ куинь корка егитъёсмылы пуктоно вал. Кылем ар бадӟым воштонъёс но вормонъёс вайиз, пусйиз Элькун тӧро. Йылтэмын гыроно бусыос, кысконо скалъёслэн лыдзы. Улонэ пыӵа «Миллион тонна йӧл» программа но. Кто не ставит серьёзные задачи, тот и ничего серьёзного не добьётся. Со своей стороны могу твёрдо пообещать, что финансовая поддержка из бюджета будет. Рост поголовья и его качество невозможен без развития кормовой базы. Те сельхозплощади, что сегодня используются, вряд ли нам это обеспечат. Мы видим эту проблему. Президент России также обращает внимание регионов на задачу возвращать землю в оборот. Таяз арын гуртоос азе Элькун тӧро эшшо но чурытгес ужпум пуктэ. Мийым 40 пала выль ферма ӝутэмын ке, туэ ини та лыдпус 100-озь вуыны кулэ. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы трос патеръем коркаосты тупатъян-выльдон ужрадлыкен матысь куинь аръёслы план юнматэмын. 2016-тӥ арлы чаклам ужъёс йылпумъяськыны кулэ та толэзе. Со дырлы 392 коркаосын капремонт ортчытэмын луыны кулэ. Ужъёслэн огъя дунзы 477,5 миллион манет. Та арын 287 юртъёсын выльдон-тупатъян ужъёс нуиськозы. Отчы фондысь 428 миллион манет кутозы. Мийым сямен ик бадӟым саклык висъямын луоз липетъёсты вошъянлы. 116 юртъёсысь соосты выльдозы, нош кайталы капремонтъя планэ 240 коркаос пыртэмын. Лэсьтӥськон ужъёслы 436,5 миллион манет кутэмын луоз. Отысь ӝынэз кошкоз липетъёсты вошъяны, кылемез выль лифтъёс пуктылыны, юртлэсь инъетсэ юнматыны, подвалъёсысь инженер сӧзнэтэз выльдыны. Кӧня ке арня ӵоже ини Ижкарысь Южной автостанциын автобус возьмасьёс ульчаын сылоно луо. Юртын мынӥсь-ветлӥсьёслы валантэм ужъёс мыно. Туннэ автостанцилэн кивалтӥсьёсыз журналистъёслы ваньзэ валэктӥзы, кызь азьланяз ужалоз автобус возьман инты. Южной автостанциысь автобусъёс 40 маршрутъёсъя каръёсын но гуртъёсын нуо-вутто калыкез. Кӧня ке арня ӵоже ини автобусэз возьмасьёс кезьытын, лымы, тӧл улын сыло. Автостанци пытсамын. Нош туннэ автобус возьман зал усьтӥськиз. Отын 16 гинэ пуксён интыез. Нош нунал ӵоже татын 500 пала пассажиръёс луо. Азьвыл автостанцилэсь бадӟым люкетсэ аренда чотын вузкарон центрлы сётэмын. Пичи гинэ помещениез вань солэн, но отчы адями уз тэры, гужем ведь адями трос ветлэ. Котькин но дачаысь но ветло, гуртысь но калык трос ветлэ. А интыез туж пичи. Со умой ик ӧвӧл милемлы. урамын но сылоно луоз, пиналъёсын ветлӥсьёс трос, зор-а, кот-а, урамын ведь уз сылэ адямиос. Удмуртиысь автовокзалъёсын кивалтӥсь Сергей Зайнуллин воштӥськонъёслэсь мугзэс журналистъёсты валэктӥз. Берло куинь ар ӵоже юртэз возён понна трос коньдон кошкыны кутскиз. Было принято решение, потому что очень большие затраты на содержание зданий и сооружений. За последние три года очень сильно увеличились платежи по электроэнергии, теплу и водоснабжению. Сокращены площади в связи с тем, чтобы данный автовокзал стал рентабельным. Соин валче сюлмасько сад-бакча возисьёс но. Гужем автостанциысь трос гинэ карын улӥсьёс кошко. Кивалтӥсьёс оскытӥзы, гужемлы татын ватсаса касса но липетэн шобыртэм инты пуктозы на. Нош автобусэ пуксён площадкаос уз кулэсме. Таӵе воштӥськонъёс калыклэсь мылкыдзэс санэ басьтытэк мыно. Автостанци котырысь инты частной лыдъяське. Светлана Добрякова, Елена Галимуллина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз толэзе ини Кияса черкогуртлэн уйпал но шунды ӝужан палась выль посёлокысьтыз 72 семьяос чагыр эстӥськонэн шунтӥськыны кутскозы. Кылем арын соос софинансирование амалъя газ пыртон уже пыриськизы. Ӝыны ар но ӧз ортчы, малпанзы быдэсмиз. Кин договор инвестиций милям нимаськиз, соос заключить каризы договор инвестиций, и со договоръя соос специальной счётэ тыризы уксё. И кин милемын заключить кариз со договор, соослы сразу ураме газопровод поныкы сразу корка доразы ик поттӥзы стоякъёс. Та дырозь выль микрорайонын улӥсьёс пуэн яке дыккужымен эстӥськоно луылӥзы. 2016-тӥ — 18-тӥ аръёслы чаклам гуртъёсы чагыр эстӥськон кысконъя элькун программае пыриськеменызы улонзы табере чылкак воштӥськоз. Нырысетӥосыз пӧлын та амалъя ужазы можгаос, киясаос кыкетӥ. Урамазы газопровод кыскыны гуртоос 34 сюрс манет кисысьтызы сётӥзы, нош корка доразы пыртыны ог 20 сюрсэн усиз. Кылемез ужъёс элькунысь субсидиос счётын быдэстӥськизы. Пичи Пургаысь нылпи творчествоя центрысь дышетӥсьёс Россиысь МЧС-лэн элькунысь валтӥсь управлениеныз кивалтӥсьлы Пётр Фоминлы юрттэт курыса вазиськизы. «Юный техник» кружокез азинтыны ужан материалъёс кулэ. Генерал-майор ачиз но пичи дырысеныз авиамодельёс лэсьтон бордын выриз, соин ик дышетӥсьёслэн куронзылы соку ик вазиськиз. Пётр Фомин авиамодельёс лэсьтӥсьёслы самолётъёслэсь радиоуправляемой модельёссэс лэсьтон понна бичетъёс кузьмаз. Куке но аслаз но ас киосыныз бичам радиоуправляемой самолётэз инбаме лэзьыны лель малпанэз вылэм. Пусйыны кулэ, бичетын вань-ваньмыз, мар кулэ бичаны но инбаме самолётъёсын быдэс эскадрилья лэзьыны. Авиамодельёс малпаны но бичаны кулэ луись арбериос: электродвигатель, радиоприёмник, зарядной устройствоос, ватсаса мынӥсь ёзъёс но мукетъёсыз. Укмысэтӥ классын дышетскисьёс туэ нош ик удмурт кылъя огъя йылпумъян аттестация гожтыны быгато. Ӵапак анай кылъя ГИА-е пыртэм воштонъёс сярысь кенешизы туннэ дышетӥсьёс Кузебай Герд нимо гимназиын. Йӧскалык дышетсконние вуылӥзы пиналъёс но. Дышетӥсьёсты люкам сяна, отын туннэ сӥё-дано пусйизы анай кыллы сӥзем олимпиадаосын вормисьёсты. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Кузебай Герд нимо гимназиын анай кыллы сӥзем пумиськон. Ужрадын анай кылъя олимпиадаосын вормисьёс, егит азьветлӥсьёс. Гимназие пырем бераз ик Кияса ёросысь шерчи пияш Лёша Степанов аслыз кельшымон мастер-класс быръиз. Анай кылын электрон шудонъёслы сӥзем ёзэт тужгес тунсыкоез потӥз, пе. Развивается, кызьы шуом, компьютеръёс, вот. И мынам тодэм потэ вал, удмурт кыл но компьютеръёс кызьы ог-огеныз герӟасько шуыса. Пумитазы пиналъёсты кема возьмам куноосты кадь. Визьпогъёс понна ог дасо тунсыко мастер-классъёс дасязы. Со мастер-классъёсты нуо тросэз милям дышетӥсьёсмы но, ӧтем куноосмы но вань. Юсса Эссен но тани, кудӥз али ужа Финляндиысь удмурт университетын лектор луыса, со но туннэ милям ужрадамы пыриське. Озьы ик ӧтимы телерадиовещаниысь но. Челюсть вниз. Представьте, что у вас во рту горячая картошка. И начинаем. Таосыз пиналъёс куаразэс волято ке, мукетъёсыз берыктон ужен тодматско. Мастер-классъёс ортчем бере олимпиадаосын вормисьёсты нимысьтыз сӥё-дано ӟечкыланы чакламын. Кускертэк пуныса пукыкуз, ӵапак со минутъёсты возьмаса улӥз Снежана Байкова но. Туэ Алнаш ёросысь нылаш кыкетӥ интыеныз ушъяськыны быгатэ. Конкретно удмурт кылъя олимпиадае мынам сыӵе интыос ӧй вал на. Соин ик со мон понна туж бадӟым шумпотон луэ. Соин ик мон шумпотыса лыктӥ, тодӥсько вал, татын шунытэн пумиталозы шуыса. Кузёбай Герд нимо гимназиын нылпиосын артэ тодон-валан люказы дышетӥсьёс но. Вераськизы йылпумъянъёсъя кун аттестациез сётон сярысь. Федерал кабъёсъя кылем арысен укмысэтӥ классын дышетскисьёс ньыль экзамен сётыны кутскизы. Математика но ӟуч кылэз соос одно ик сёто, и ещё быръыса асьсэос сёто на кык предмет. Кылем аре тоже быгато ни вал соос быръыны анай кылэз но. Туэ экзаменын формаос ласянь чаклано ке, милям одӥг формамы усиз, шуом, со защита исследовательской работы вал кылем аре, но таяз аре ми со формалэсь куштӥським. Кылем аре удмурт но бигер кылъя ГИА-ез гожтӥзы 400 пала пиналъёс. Туэ но анай кылъя экзамен сётӥсьёс трос. Соос пӧлын ӵапак тани та егит азьветлӥсьёс, олимпиадаосы пыриськисьёс но луозы. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бесерман егитъёслы мерлыко огазеяськон кылдытоно. Таӵе ужпум пуктэ элькунысь Эшъяськон юрт. Со понна луонлыкъёс кылдытэмын, вань кинлэсь адӟем карыны. Егитъёс ичи лыдъем калыкез утён ужын шӧдскымон юрттэт сётыны быгатозы, пусъё Эшъяськон юртысь ӧнерчиос. Егит бесерманъёсты огазеян, ог-огенызы матэгес тодматскон вылысь Балезино каргуртын нимысьтыз семинар ортчиз. Элькунысь тодосчиос но ӧнерчиос дышетӥзы, тодматӥзы бесерман егитъёсты туннэлы азинлыко проектъёсын, огазеяськонъёсын, соослэн ужан амалъёсынызы. Та пумиськон люкаськем калыкез асьсэлы нимысьтыз дэменлык кылдытыны сӥземын вал. Если бы не было посылов, если бы не было желания, тогда вряд ли бы мы собрали сегодня активную молодёжь бесермянскую. То есть вот сегодня было видно, что всё равно ребята заинтересованы. Да, их немного пока, но это ребята, которые горят желанием. Луонлыкъёс вань. Гуртъёсын бесерман культурая центръёс кылдытэмын, калык ансамбльёс ужало, огазеяськыны гинэ кулэ. Шамарданэсь ке басьтоно этот егит калыкез, соос всё равно везде участвовать каро. Например, милям пиналъёс, вань милям это «Спутник», «Зарни крезь», соос милям везде участвовать тоже пиналъёс каро, ну, учащиеся имеется в виду. Везде фестивальын но, конкурсын но соос этот вельто. Ӧнерчиос пусъё, арлыдоосты капчиенгес ке огазе люканы, егитъёсты секытгес. Ас валанзэс будэтон ласянь трос ужано. У меня папа русский. Бабушка, она точно бесермянка. Мама является по национальности удмурткой, а я русской. Бесерман егитъёсын пумиськон берпуметӥез ӧвӧл, туэ эшшо одӥг семинар радъяны чакламын. Со дырлы нимысьтыз огазеяськон кылдытон пумысен мылкыдъёс но пумен юнмалозы ни дыр, верало Эшъяськон юртысь ӧнерчиос. Александр Бекузин, Руслан Нурихметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.